le globe s'épuisait comme un corps disloqué, dans sa triste agonie que parfois secouait l'érection d'un massif ou d'une cordillère. Sous l'incessante pluie fouettant le sol gorgé, la nuit toujours durée, nuit profonde et féconde. L'humidité baignait un sol fumant de lave. D'étouffantes moiteurs imprégnaient l'atmosphère. La planète enfermée dans sa bogue de nuit germait-elle une graine au souffle du printemps. La vaste mer brassée, le boulon primitif, couvait le Vitellus de sa fertile humeur, géant turbidostan, sublime génitrice qui portera bientôt les êtres du futur. Depuis longtemps déjà, tâtonner la matière paraissait hasardeux, fortuite réaction. Les électrons changeants s'éjectaient, se fixaient, descendaient, remontaient de couches et d'orbitales. Radicaux substituants s'arrachaient, s'attachaient. De puissantes liaisons parfois s'établissaient, ponts qui réunissaient des macromolécules. Des chaînes accrochaient les sucres phosphorés, puis les brins s'enroulaient pour apparier leur base, guanine et cytosine, uracile, adénine. L'enzyme laborieux, patiemment, sans répit, saisissait les substrats, orientait les fonctions, lisant un polymère ou liant monomère par la nitrylation, la carboxylation. Des ligases forgées de chimiques bâtissent, qu'effondrait aussitôt l'effort d'une estérase. Des peptides naissants, longuement réunis, se brisaient, dégradés par une protéase. Dans les fonds amassés des boues gélatineuses, les mers pures et fertiles épaississaient leur onde. Le collagène épais se massait en plasma, l'oside et le stérol cristallisaient en fibres sur les récifs battus par des lames visqueuses, les graisses rutilées sur les bancs de granit. Lipidiques torrents et rues saccharidiques réunissaient leurs cours en couches écumeuses, formaient des émulsions, fusionnaient en micelles, feuillets adhérents, s'agrégeant, se déchirant. L'or des Coas Serva, concentré par myriades, naquit le premier être, insignifiant monère. Puis les voilà bientôt, des millions, des milliards, tordant leur frêle corps, flexueux, sinueux, telle vivante poussière, éphémère et infime. Les voici des monades de mobiles cellules, coques et vibrions, spiriles et bacilles, d'éparses colonies disséminées en taches, que pigmentaient déjà les vifs chromatophores, comme des constellations brillées sur les rocs noirs, scintillées dans le trouble en résille mouvante. Et la vie microbienne envahit la planète.